Nyu tinggi rumput tu lama enda ngenjing tu buah ti ba bekebun tu. Nuang ke nadai hari belama ga ke dibai aku laban tu ke nganjung siwa ringgit ke belagu. Kada enda bisi pengawa bukai ke merapap sebelah nya. Kini enda tu. Au indai tuai. Lama asai tua udah nanam pisang tu. Lalu bedau bebuah lepa tu tan unda perangai tua ke ngempu nanam tu. Lama tua udah jadi kenya dan bedau tua bisi anak. Akai dai. Nya lelak asai isi tu. Ari ke nyau lemai tu. Awai. Aram mupuk pulai begadai meh tuo. Sungai nya tulang tu gawa. Bela lusa nemu baru ga wai. Uji tua lalu nemuai ngagai seduai rengit dia weh indai tuai kalau tua ke mansa rumah iya tu berasai lengau ka berandau enggau tudah tuai lama udah enda nemuai ngagai iya kia ka. Au meh apai tuai. Aku ka le lembau amai ka niki ke rumah aja. Laban sigi ke bebuya ke suba. Madi ke nuan ke ngemai nuan ke lelengau pia. Niki aja meh. Eh, lain lah apai tuai tu ti ngerawus kitai. Ati ku nak ngerawih deh deh ngambi peluang kalau deh ke mansa. Duduk. Bilik si orang dia tadi. Hmm. Bukan mantap meda aku nundi kini ku tadi. Mana mukut ah? Eh. Nak mukut eh? Enggak ah. Banyak pasuan yang tu. Banyak keterubah tu. Banyak nak mukut. Manah ke nuan. Terima kasih ah. Oh. Junjuhi mimit nak awak. Oh, tak. Badu nundi kini aku. Badu. Dia udah nemu badu tu. Ah, ada lah ya. Nama janji tu sebab dia dia kunci nya. Ini dia tu. Nah, tinggal kunci. Nadai ke ngawa. Uji ini aku ngambil ni. Uh-oh. Ya. Bajia ini ni pia. Nanti bajia kena. Kau kena. Ngai ke jadi kunci. Nah, dah ni cuba undi je kan. Hmm. Nama um, um, umai tu tadi ngapa kebun dia apa? Ya, ngapa kebun kau? Muka tak bumai ni nemu pengadiri. Hmm.